Jutang henlo khei araje, kachingrum henlo khei ale pu athepi enponsi, Howraghat KCS Zonal Committee ahin pen patirpi ponsi, Sangtimili pathu aklam along ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alir alon pen ketalon ponji aphan pura Howraghat KCS Zonal Committee lapen Tirikam Amei lapen jutang kachinghon abangphu bangphi atum dode sangse pen sai amo keklem kedam non phan 70 an ketang angthek thekpon longlo. Labangso ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ingthir-et pen ketalon pon thekji aphan pini Tirikam Amei lapen Sanchom Amei do-an atum pen chethan chimum amei ingni pon. Lapen botor bokan mesen pen ketalon dun longji aphan Karbi aron barim pen vur matha ponsi maro mate hongjai anujok sitame Tirikam Meiphu Baburam Tokbi arideng pen song ponlo. Bangso longchun bang Gulap Kro pensi cherapdun. Lapen Tirikam Amei ameiphu Baburam Tokbi lapen chunbang Gulap Kro atum ahin pen asan chomtin pen kevang abangphu bangphi atum aphan emethang Karbi pindeng sumpot pen kevang ponji aphan choningri padopon. Lapen Howraghat KCS angkang kedo-an kachinghon Karbi rong asar pen chenglok sarpi sarpo aklimangphar riso ejang kedo-an atum ta nangchetodun pen alir alon nangkepidunji aphan choningri pon. Amei ahin pen mate Tirikam Amei klembangphu bangphi atum pen pini chethan chimum si amei sitame ingni-et-etlo. Lapen nelitum la botor bokan me-et mephunji aphan sitame vur sitame chemathalo, akan ta par-eprak, lasi botor bokan sitame nangmedunsenji pusi ningthelo. Lapen thu non het nelitum la maro along-e mate anujok along-e sitame kesom ajaimek sitame en-etlo. Dak ingdeng 32 Howraghat Riso Nimso Rong Aje penang laso aningkan Riso Nimso Rong Aje pachunji aphan neliphan meiphu arpu si ingvai ponlo rat pen, lasi neli kadokave dak Howraghat zone arlo keparlo an arongtin abangphutin lunsepo lunsepi pen chenglok duhuidi rong asar rup asar klengdun klengsarpo do-an alanglitum sitame labangso Rong Aje ansose alir acham nangpapidunji aphan neli nanglitum kadokave media ahin pen alang adontin abangphutin aphan sitame neli ahin pen choningri ponlo. Ingdeng 32 Howraghat Havar Amei ahin pen kachesik kachedam bom penang weekend sek ameipi along sitame nelitum penang an kachesik sitame dengponlo, lapen pini abangke Tirikam Amei ahin pen meiphu lapen chunbang sitame chetongdun pen pini labangso kachepate ahonjai mate anujok kesom sitame ajaimek sitame nelitum dengponlo. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.